Kalkan'da Üzümlü köyünde bulunan Villa Apollon harika bir taş mimariye sahip. İçerisinde 2 süit oda yer alan villanın 4 kişilik konuk kapasitesi bulunuyor. Balayı çiftlerinin sıklıkla tercih ettiği Villa Apollon'un süitlerinden birinde jacuzzi yer almakta. Balayı çiftleri haricinde çekirdek aileler için de uygun bir seçim. Villa Apollon'un bahçesi korunaklı hale getirilerek dışarıdan görünmemesi sağlanabiliyor. Villada gizlilik içerisinde huzurlu bir tatil yapabilirsiniz. Tamamen taş mimari ile inşa edilmiş Villa Apollon'un iç dizaynı ahşap ağırlıklı. Isıtmalı havuzu sayesinde kış aylarında da misafirlerini ağırlayabilen Villa Apollon, her mevsimde bambaşka bir güzelliğe sahip. Gürültüden ve karmaşadan oldukça uzak olan Villa Apollon, size her zaman konfor ve huzur sağlamayı garanti ediyor. Hello Villam, kiralık özel havuzlu tatil villaları.